Bültenimize ekonomideki gelişmelerle devam ediyoruz. Doğalgaza ard arda gelen zamlar, kış aylarının gelmesiyle de vatandaşı kara kara düşündürüyor haliyle. Ancak vatandaşlar maliyeti kısmak için evde bir takım tedbirler alabilirler. Peki bunu nasıl mı yapacaklar? İzleyelim. Havaların soğumasıyla birlikte kombilerde sıcaklık ayarları yükseldi, doğalgaz kullanımı arttı. 1,5 liraya çalışıyorum. Onu da doğalgaz, elektrik, telefona veriyorum. Bitti. 200, 250, 300, bazen 500'ü buluyor. Yani aylık. Yakmamıza bağlı işte. Valla doğalgaz faturalarıyla ilgili bir tasarruf sağlamıyoruz. Her şeyde %15, %20 zam geliyor. Elektriğe zam geliyor, doğalgaza zam geliyor. Kış kapıyı çaldı, havalar soğumaya başladı. Soğuyan havayla birlikte doğalgaz kullanımı da arttı. Gelen zamların ardından fatura yükü vatandaşın sırtını bükmeye başladı. Peki evde alınacak ufak tefek tasarruflarla faturalar ne kadar düşürülebilir? Temmuz ve Ağustos sonunda ard arda gelen %32.1'lik zamla beli bükülen vatandaş, havalar iyice soğuyana kadar kombiyi açmamayı çare olarak görüyor. Biz başlamadık, başlayacağız. Niye başlamadınız? Başlayamadık çünkü tek emekli maaşı nasıl geçineceğiz yavrum? En az minimumda bile ne yaksan 300 lira para geliyor. 15 gündür de geceleri yakıyorum. Allah yardımcımız olsun. Çok zam gelmiş dediler. Yazın kullanıyordum, 40-50 lira geliyordu. Şimdi geçen yakmadan 75 lira ödediğimi biliyorum. Ancak kışın mecburen kombiler açılacak ve acı faturalarla karşılaşmak kaçınılmaz olacak. 1+1 oturduğum ev, 3 tane kombi var. Geçen sene 310-320 lira yatırıyordum. Her ay normalde yanıyordu. Bu sene 400-500 gelir diyorlar. Allah yardımcımız olsun. Bir tek mutfak, salon açık. Bizim bir de yatak odası. Oraları iptal ettik 2 kişi olduğumuz için. Tabii ki çok korkunç emekli insana. Kardeşim emekliyiz. Artık bunu siz daha iyi bilirsiniz. Peki doğalgazdan nasıl tasarruf edilir? Evde alınacak küçük tedbirlerle faturalarınız daha az gelebilir. Tasarruflu kullanım için de binalarımızın yalıtımı önemli. Binalarımızın enerji kimlik belgelerini alarak binamızın enerji sınıfını öğreneceğiz ve buna göre bina yalıtımlarımızı da yapacağız. Elektrik olarak daha az elektrik tüketecek A sınıfı cihazlar almaya özen göstereceğiz. Kombilerimizi yine yoğuşmalı kombi seçeceğiz. Radyatörlerimizin önünü kapamamak, arkalarına yalıtkan paneller yerleştirmek, önlerine perde, koltuk gibi şeylerin gelmesini engellemek. Tasarruf için önce sağlıklı bir kombi tesisatının ve bakımının yapılması gerekiyor. Özellikle kombilerin elektrik aksamındaki yanlış topraklama ölümlere sebep olabiliyor. Önce can ve mal güvenliğiniz, önce cihazlarınızın mekanik ve elektriksel güvenliği. Elektriksel güvenlik deyince de doğalgazın binaya girişte doğalgaz borusunun doğru bir şekilde topraklamasının yapılması. Tasarrufu arttırmak için yapılması gerekenlerden biri de kombi ve peteklerin bakımı. Elektrik Mühendisleri Odası Ankara Müdürü Neşa Koç, bakımları yaptırırken korsanlara karşı dikkatli olunması için de uyarıda bulundu. Vatandaşlarımız kendilerinin cihaz aldıkları servislere güvenmeleri, kendilerinin çağırmaları daha uygun olur.